Teapu ngaolan wangpa me, üjing video me, hatüo audio voice dubbing ne meng ngaipu a hatüo company lan-e, hatüo update üla peipu kaiye, hüke disturb ngohyangki hüyangpoi. Hatüo te yonge research ne menge yamyange, hatüo ponyangki sha me peiye hüke-o disturb menang jao shepu hatüo china tamnang. Nyi shepupa ngaolan me India sokali kaiye helpline ja linge ngaiyangki she iyangki, hatüo hangke she kema, hatüo teman yenge wante mi-e photo yeppu yeje kema, mapu teman hüke-e, ükeng me khokyang pei photo yingkipu, mi viral ne mengyange, hatüo blackmail ne menge shinangpu kaiye kahta ma li mapu ngaiyangki tüo jingne she, sokali hatüopa apps launch ne mengpu ngohnang, helpline launch ne mengpu ngohnang, tüokema 1930 te hüke-o me yoi phasi kema, yoi shange hüke-o me ngoh kema, hatüopa number te call ne menglak jingne she ipu ngenang. Hüyange ja meno hatüopa 1930 te call ne yemenghu kema, hatüo teman Nagaland jing khut jing ngohnang, hatüopa te call ne menglak jingne she inang. Numan-e hatüopa number screen me ngeklak hatüopa post ne mengyange, save ne mengyange yao she hatüo china tamnang. Lüm shepupa ngaolan me Assam Tinsukia she minpu nyoijing ja me, nyuyong ja hüyange i nyamnya nyi shiyange ngohwante, imjing kahta ja mu peiyange, yang mete inye ya tao me toiyangki she nyuyong-a ke toiyangki sheyangki, sheyange i nyamnya to yonge mengle, mete maya yange ngohnang shinang, hatüo hangne metpu she yamne taiwante, hatüopa i nyamnya social worker ne ngohyangki sheyangki, mapu jing me yeje kema colony me, ipa shepa ne ngohyangki sheyangki, wante, aoye, i hatüopa, aoyin ne yang me jape hatüopa kahta te yemeipe ipu ne ngohnok she ipu hatüopa, iman local kahtalan-e ipu hatüo china tamnang sheyange, hatüo aoyin ne yang me jape hatüopa kahta police te phoyangki sheyangki, tüote public lan-e jing kahtalan-e, iman yakpe yake iman-e sajai punishment phalak kei she iwante, police lan-e, hatüo yephapu jingne she jing kahtalan-e, auto rickshaw hüyange mapu garilan motorcycle lan, park mete pai khoye ajakyangki she ipu, hatüo china tamnang. Hatüopa incident-a November 11 hanyi nyih hüke-e ngohyangki she ipu hatüo china tamnang. Peli shepupa ngaolan me Assam Chief Minister iye function üyong ja organize ne mengyange, hatüo me kahtalante jemkei sheyange, hatüopa Chief Minister 4673 kahtalante, noktanlante, hatüo land patta issue ne mengyangki sheyangki, hatüo aohi te issue ne mengpu shewante hatüo Assam me ngohpu tribal kahtalan, lepu jam Boro hei yeje kema hatüo Karbi kihpu hükepu, iman hüke sokali te yetongpe hüke-e, yoiye kahtok tanyang ngohpulante, hatüo Assam Chief Minister iman to sha apa iman ngohpu-a shunang she, lai linge tamyangki she ipu hatüo china tamnang. Nga shepupa ngaolan me, Bihar election jeng me, BJP lan-e 100% oklak ja she mapu social media yeje kema YouTuber lan, news channel lan me ipu jingne she, hatüopa opposition leader, aoyin pass kema Chief Minister ne menglak kahta ngohnang, ye pass kema yemenglak, hatüo kahta ipu-a, hatüo news channel hüyange YouTuber lan-a, hatüo BJP lan-e sakyang pei lan üja she iye hüke-e claim ne mengpu ngenang sheyange jam no, sha election-a vote hano mansho hüyangpoi, BJP pass peang she ipu hatüowa, totally hatüowa wrong ja she ipu, hatüo issue ja she ipu ngenang. Nga shepupa ngaolan me Russia lan claim ne mengpu-a Pakistan lan jing intelligence lan peiyange, Russia me lingpu hatüopa missile S-400 hangke lingyahpe hatüopa idea copy lak jingne peiyangki sheyangki, hüwante Russia me ngohpu intelligence lan shingemanpulan-e, hatüolan red handed iman hüke-e, kuhne peipu te phoyangki she ipu hatüo china tamnang. Wok shepupa ngaolan me Maharashtra me November 11 hanyi nyih Dalit woipu kahta i birthday me aohe kahta ja peiyange ite shete nyit te teppu kaiye tüome ninge liyangki she iyangki. Hüyangpoi hatüopa lipupa noksa kahtalan hüyange ishempalan-e hatüo nyit teppu kahta tu shat te toiyangki she ipu hatüo china tamnang. Nyit shepupa ngaolan me wangpeng 62, 62 ngoipu nyuyong LIC company me toi ling ngohpu hatüo nyuyong te kuhpalan-e CBI lan-e loyange ite hatüo nyuyong te ngin halan halan yake yeje kema nang hüke-e company me toi ling ngohwante sokali jing ngin kuhpu hatüo i ngailak-e she lo lampu te hatüo nyuyong-e 99 lakhs tengoi she phayangki she iyangki. Hatüowa hangke kuhpu she she iwante hatüo kuhpalan-e office ütingting ki üno CBI lan jing, hatüo sipai lan jing uniform ki-e meiye tamyange üno video call ne meng hatüo teman jing Finance Minister Sitharaman she minpu hatüopa jing signature-o kuhyange ütingting ki-e lai nyanne shangpu she sheyange shemelam phe iman-e video call me haoyangki sheyangki hatüopa office ütingting ki-e lo lamyange 99 lakhs tengoi she hatüo nyuyong mepu hüke kuhyangki she ipu china tamnang. Tüo jingne she teman Konyak kahtalan te phone me call ne mengyange shemelam phe number la me peiyange lam lam me ipu te yenyamlak jingne she, yepha shilak jingne she i tamnang. Menyih November 11 hatnyi nyih 26 ngoipu wangpeng 26 ngoipu naoshe i naoya ja phei online me shenyange ükan ja me haowa üsheyange Bangalore me haoyange i hotel book ne mengyange ngohyangki she iyangki hüyange hüwante i mei hatüo naoya-e hahlak yinglak shemelam phe iye online me order meng i ha yingyang phei me hatüo naoshe-a lipu ki-e shiyangki sheyangki tawai muli nyatyange yingpu jingne she sheyange hatüo naoshe hüke-e lipu ki shi ngohwante hatüo i meiye i jing hatüo shaptet pheiwanpu sheyange pheiwanpu phone hüyange i jing pocket me ngohpu ngin lakh 6 tengoi she kuhyange phat tai mayangki she ipu hatüo china tamnang. Taowa hangke shewante hatüo naoshe-e i ki-e yolaolan ülao kahtalan-a yepha shilak jingne she, i ki-e yeshanglak jingne she, iye shaotemu iye hüke-e hatüopa incident hükaoyangki. Hüyangpoi hatüo naoshe ipu-a yolao shempa halan no teman aohe-o yepha shilak jingne she iye hatüopa FIR ne launch ne menge hüke-e kahtoknyu te i tamyangki she ipu hatüo china tamnang. Hatüo pei phei ne teman Konyak kahtalan-o hükepu phunge ngampu yeje kema hüke online me shinpu kahtalan phei hüwante yehaolak jingne she kantinglak ngohnang. Sheyange jam haopoi yoi jing phone yonge pheiwanpu phone yeje kema pocket me ngin ma hanyange yeje kema pheiwanpu hatüo shaptet angoti she Nagamese me nang hükepu yahyange hükepu nyoi te yetailak jingne hüke jajam haopulan phei hüke wawante hükepu yahyange yepaolak jingne she inang. Hangne shema hatüo toi shemelam phei pheiwanpu toi kaiye nang üyin to hatüo danger ne mengnok. Tüokhema hatüo khoinyaye i tamnang. Menyih November 11 nyih hatnyi nyih Pakistan Defense Minister ipu-a hatüo Islamabad me kahta 12 te ngoi she bomb blast ne bomb phüppu me lipu-a India Afghanistan lante ngin phayange hüke phüptüoh shepu jingne phüppu ja she hüke-e claim ne mengpu ngenang. Ünepa jam üno India hei Afghanistan nyi Pakistan te hüke-e bomb ne nang ya üno yongla nang ya hüke kep ngoh kema tüomei me ke i-o hüke phu hahlak kei she Pakistan-e jao she i tampu ngenang. Üno Pakistan Defense Minister ipu-a hatüo Afghanistan üwo nyoi te, central nyoi te, town üyong üyong ne bomb phüplak kei she hüke-e yenyampe jao she-e kahtoknyu te china tampu hatüo shingne tamnang. Ülaopa ngaolan me menyih bomb phüppe November 11 hatnyi nyih bomb phüppu me mapu kahtalan mayange hospital me Delhi me ngohpulan tangte teman jing Prime Minister Modi peiyange iman phei haoyangki sheyangki, sheyange iye Modi-e ipu-a hatüo aoyin hatüo bomb blast ne mengpu kuhpalan ngoi ape imante yonge menge sajai phalak shinang sheyange hatüo kuhpalan aohi nok me ngoiyange taiyange pomphüp tampu, hatüo noksa kahtalan to iye Modi-e sajai phalak she ipu hatüo china tamnang. Üne-o ülaopa ngaolan me Assam Police kaiye Muslim puyong ja phoyangki sheyangki, aoyin school jing principal me retire ne meng ngohpu, hatüo Delhi me pomphüpu-a election-o ipu te hatüopa election hisap me hatüopa election me kahta te nyamshaolak jingne phüppu ja she iye online social media me ipu jingne she Assam Police lan-e detain ne mengyangki she ipu hatüo china tamnang. Detain sha phopu meimei yeje hüyangpoi ngao tonglak jingne she police station te ya-a taipu hüke ipu te ipu ngohnang. Teapu ngao halan.